Weh mi bag deh? Di one name Mister Ellie. Di one name Mister Ellie. Two a wi a shoot video. Talk to mi. She gwaan do. Yuh haffi chop mi inna 10. Hi, how you doing? You good? Yeah, man, I'm great. A yuh work yard or a man yuh a look? Which one? No, mi nuh go dat way deh. Mek sure. Yeah, man. Talk to mi. Don't talk about for no. Don't ramp with me. Don't play with me. Don't ramp with me. So mi always a get along. Don't play with me. No, you talk. Don't ramp with me. Cry free. 'Cause mi a put this pon YouTube. Pon my page. Pon what? It deh pon video. And why should I lie? Take a look. 'Cause mi a put this pon YouTube. Gwaan bad. Mi nah move him. Dem cannot lick yuh. Dem cannot lick yuh. Dem shoes dem. Tell mi dem shoes dem. Dem cannot lick yuh. Mi a tell dem cyaan lick yuh. 'Cause mi a party wid unu. A two dem mi know mi a party wid unu and after lock mi up, 'cause mi a go inna di van go laugh wid unu. Laugh after unu. So dem continue to kill wi, why yuh nuh kill wi? And when night come, wi must a deh pon road a buy batam. Kill who? When night deh pon road, wi must a deh pon road a buy batam. When night come, wi must a deh pon road a buy batam and a do threesome. Yuh talk about kill Have to buck mi and pay mi. I'm a chop all in off the bar, dog. I'm a say, Chad was have to get back. No, I'm clean. We have to survive. I should agree. We have to survive. Yeah, you should be a woman. Yeah. Mi seh, when yuh tek up dat, try mek sure yuh nuh tek up a sheet or a clothes. 'Cause mi a go gwaan bad. Mi different from di gyal dem. Mi a do di things dem a go inna di jeep. Mi and yuh a go inna di jeep. Anyhow, yuh see weh yuh hear mi seh a while ago? Anyhow yuh tek up nothing weh yuh nuh fi tek up right so. Mi know mi born and grow bloodclaat Southside, and mi can go inna dat and walk go up and down inna dat. So yuh remember bloodclaat weh yuh come from, battyman. Yuh a go like mi scared a none a unu. Not even a police mi nuh scared a, 'cause mi go inna dat and laugh offa yuh. A bloodclaat 2016, mi believe mi da siddung fi one a unu straight, man. 'Cause unu seh unu straight, and mi believe mi da siddung in deh fi one a unu. Di way mi a nana unu up like 10. Di way mi a nana unu up like 10. Yuh a tell mi bout mi weh mi come from. Mi nuh must know weh mi come from. Mi know weh mi come from. Mi can walk in down di head. Bloodclaat high. High, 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 high than bloodclaat cloud nine. Yuh a go like yuh a bad man. Remember seh pussy. Remember without dem, yuh a duppy. Yuh hear mi tell yuh, without dem, yuh a duppy. Without dem, yuh is a duppy. And remember, mi bloodclaat know yuh. So yuh must know. Yuh a tell mi remember weh mi come from. Crutches. Dem nuh bloodclaat tell yuh seh mi know yuh. Mi will hurt yuh when dem nuh deh round. Claffy. Nuh bloodclaat try think yuh can threaten mi. None a unu. Get dat inna yuh head straight. She a walk wid di camera. Watch, look how she short and waan stretch. Look how she a walk wid di camera. She, and look how she walk short and waan stretch. Him. Unu strip naked. Anything, anything, see, dem have to use it. A pantyless, we have a pantyless over here. Pantyless. Weh mi buy? We have a pantyless over this bloodclaat. Him nah no manners. Him nah have no manners. Mi seh sorry, we go have to bloodclaat shoot because we siddung over here, we nah trouble none a di bloodclaat unu. And di man dem walk over here so. Di man here, So mek mi drop one man. Oh, yuh so out of there.